Marszałkiewicz i Dekeczpa, jesteśmy na Media Dayu przed XTB KSW 89, a ze mną Wilson Varela, witam serdecznie. Bonjour Wilson. Bonjour, hello. Witamy ponownie w Polsce i od razu zacznę od tego, jak minęło afterparty po ostatniej walce, bo zapowiadaje, że będzie grubo. Było grubo, czy jednak grzecznie i do spania? Tu as dit qu'après ton combat, ton dernier combat, ça sera un grand after party. Comment c'est passé? Après ce combat, le dernier. Le dernier. Le dernier, l'after party, bah, c'est juste que j'ai pris le car, je suis rentré à l'hôtel, j'ai pris mes valises et je suis parti à l'aéroport. Tout simplement. J'avais la main cassée, donc il n'y avait rien à faire. Nie, tylko wróciłem do hotelu, musiałem zabrać bagaż i jechać na lotnisko. Okej, no w takim razie zapytam, kiedy dowiedziałeś się, że będzie ta walka i jak się dowiedziałeś, kto będzie twoim rywalem, to czy jest to coś, co generalnie troszeczkę cię bardziej elektryzuje, no bo będziesz mógł pokonać dwóch braci z klanu Rajewskich. Nie wiem, czy komuś się to do tej pory udało, chyba nie. Quand tu savais que tu vas affronter Sébastien, et c'est quoi pour toi que tu arrives à battre deux frères? Il y a personne avant qui a battu deux frères. Non, si, il y avait Saladin, il a battu les deux frères. Donc déjà, il a battu, il est le champion de la KT. Si je veux être champion de la KT, franchement, il faut que je fasse un minimum comme lui. Donc tout simplement, c'est ça. Nie, Salah to zrobił wcześniej, wygrał z dwóch braci Rajewskich. On jest mistrzem i żeby być takim mistrzem jak on, to trzeba przejść ta sama ścieżka, co on miał. W takim razie zapytam, czy już wiecie, jak to rozwiążecie, no bo Saladin powiedział, że kategoria lekka to jest ta, w której zostaje. Pewnie bez względu na to, czy odpuści 7-7 czy 6-6. Na to się pniesz w górę, wygrywasz kolejne walki. No w końcu dojedziesz do tego momentu, w którym ta walka o pas się pojawi. Czy wiecie, jak to rozwiążecie, czy nie macie problemu z tym, żeby się bić przeciwko sobie? Okay. Salah, il a dit après ce combat en 77, il pense à revenir aux 70 kg et à 66 kg. Est-ce que et toi, lui, il est champion, toi, tu gagnes tes combats, tu montes dans le ranking. S'il arrive un combat contre Salah, il y aura un problème pour toi ou tu acceptes le combat? Je pense pas qu'il y aura un problème parce que quoi qu'il en soit, nous on vise tous le Graal, le titre. Donc c'est qu'avec le temps qu'on verra bien, mais ça me dérangera pas du tout. Si moi je dis que je suis capable si c'est mon papa qui est champion, je suis capable de monter dans la cage et battre mon papa parce que moi je veux ça. Je suis comme ça, c'est ma mentalité malheureusement. C'est avec tout le respect que j'ai bien sûr, hein, mais voilà. Tak, ja z całym szacunkiem, który ja mam dla Saladina, wszyscy jesteśmy tutaj po jednym celem, żeby być tej kategorii. Ja nawet jeśli mój tata to będzie mistrzem, to i tak z nim zawalczę, więc bardzo szanuję Salaha, bardzo go lubię, ale jeśli przyjdzie do tej walki, to ja akceptuję. W takim razie, jak oceniasz ten pomysł walki o pas w kategorii 7-7, jakie dajesz szanse w ogóle Saladinowi, no bo dla większości jest on underdogiem w tym pojedynku, co jest całkiem zrozumiałe, natomiast czy ty uważasz zupełnie inaczej, że on ma szansę ten pojedynek wygrać, realne szanse? C'est quoi ton avis de l'idée de Salah qu'il a voulu la troisième ceinture de 77? Car plein de monde ils disent que c'est une idée de fou de monter à deux catégories. Est-ce que tu vois réellement que Salah il a les capacités de battre Bartos? Si. Alors, on va commencer déjà de base. Il ne faut jamais écouter ce que les gens disent de toi. Ouais, mais t'es pas capable. Jamais écouter. Jamais. Si toi tu penses que tu es capable, tu y vas, tout simplement. Ok. S'il pense qu'il est capable, bah, je serai de même avis que lui, parce que je sais qu'il est très fort, ça là. Très fort, technique, tactique, intelligence, cardio, tout. Voilà. C'est juste la force et tout le truc, mais t'inquiète, ça c'est rien. Donc si Salah il s'est entraîné correctement et bien, et si c'est écrit en haut, sur le conduit écrit, de toute façon, il gagnera ce combat. Voilà. Et moi je suis de tout cœur avec lui pour qu'il gagne le combat. Okay. Przede wszystkim nie można słuchać ludzi. Jeśli wierzysz w siebie, że jakiś cel możesz osiągnąć, to tego zrobisz. Saladin jest bardzo mocny zawodnik, jest bardzo szybki, jest bardzo mądry w walkę, jest bardzo dobry technicznie. Jeśli chodzi o Bartosa, to on jest tylko silniejszy fizycznie. Ja życzę mu wygrania, życzę mu, żeby dał bardzo dobrą walkę.
No, będziesz się mierzył z pretendentem do pasa w kategorii lekkiej. Sebastian Rejewski walczył i z Marianem Ziółkowskim, i z Saladinem Parnasem. Czy jeżeli wygrasz, masz już zaplanowany wskok na siatkę i pokazanie gestu pasa? No bo generalnie ta seria wygranych naprawdę jest już duża. Ok. Et tu vas affronter maintenant Sébastien qui a combattu déjà 2 fois pour la ceinture. Oui. Une fois contre Marianne et une fois contre Saladin. contre Saladin. Est-ce que tu penses après cette victoire tu vas monter sur la cage et demander le combat pour la ceinture? Non, je vais pas monter sur la cage demander la ceinture. Moi, dans tous les cas, moi je veux la ceinture, je vise la ceinture. Tout se fait petit à petit. Donc forcément, c'est avec le temps que voilà. Mais ils vont comprendre. De toute façon, moi je veux la ceinture, quoi qu'il en soit. Et moi je vais battre Rajewski samedi, battre bien comme il faut, voilà, pour mettre bien dans la KT. Ils se disent bon, bah, là c'est un sérieux problème, il va falloir qu'on se méfie. Et après, eh ben, il y a un petit nom la dernière fois, je pense qu'il sait qui je cherche avant de vouloir la ceinture. Parce que je l'ai encore là. Tu parles de ta revanche. Voilà, exactement. Et la revanche, ça sera en France. Nie będę ci rzucał, nie będę wołał na ten pas. Ja chcę bardzo dobrą walkę z Rajewski, pokazywać wszystkim, że Varela jest problem w tej kategorii dla wszystkich, ale przed pasem to wiecie, z kim chcę mieć walkę i chcę tego zrobić we Francji, w Paryżu. Wiem, o kto mowa. No to zdradź nam, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, o kim mowa. Karzeszko. Okej. You know it. I told you last time. Yeah, ok. Bah, mais s'il veut pas, Kachesko, il n'y a pas de souci en France. Je prendrai un des top 5 en tous les cas. Ale jeśli on nie chce walkę ze mną w Paryżu, to ja biorę ktoś 105. No w takim razie zapytam, jak typujesz starcie o pas tymczasowy Brichta Mircea, bo jeden z tych zawodników to może być jeden z swoich, jeżeli wygrasz pojedynek w sobotę, możesz się bić nawet może ze zwycięzcą. Zobaczymy, co przyniesie czas. Okay. Et c'est quoi tes pronostics à propos? Ils vont faire une ceinture intérimaire Mircea pour contre, Mircea. ouais. Tu penses qu'il va gagner et tu penses quoi si tu peux affronter un d'entre deux? Ah, j'affronte les deux. Il n'y a aucun problème, j'affronte les deux. Et je le battrai même les deux. Je te regarde droit dans les yeux, je les battrai même les deux. Donc il n'y a aucun souci. Mais je pense plutôt que ça serait Brichta qui gagnera. Voilà, ok. Okay. Jeśli mam się mierzyć z nimi, to mogę obydwa walczyć, ale jeśli chodzi o tą walkę, to myślę, że Brichta jest faworytą w tej walce. No wiadomo, zobaczymy, co się wydarzy w sobotę, ale jakbyś wygrał, to może byłoby warto w lutym trzymać wagę, bo różne rzeczy się dzieją, zawodnicy wypadają na ostatnią chwilę, wiemy, co było ostatnio się działo, także może warto być blisko tego limitu, aby ewentualnie wskoczyć na walkę o tymczasowy pas. Okay. On sait jamais, dans le MMA, on sait jamais, les blessures elles arrivent. Ouais. Après, si tu gagnes ton combat le samedi, c'est bien que tu restes un peu près du 70 kg, car on sait jamais, dans le moment, il peut arriver une blessure et tu peux passer au combat pour la ceinture. Ah, bah ça c'est sûr et certain. Si c'est ça, les gars, je vais m'entraîner. À partir de Saladin, je vais m'entraîner 2 fois plus fort encore. Hein, alors, hein, parce que je souhaite pas, mais si ça arrive, tant mieux hein, pour moi, hein, pour ma gueule. Hein, je prendrai la ceinture plus facilement que prévu. Mais dans tous les cas, je m'entraîne tout le temps. Donc mon poids il est contrôlé, j'ai une bonne hygiène de vie. Donc toute l'année c'est carré, complet. Donc voilà, les pertes de poids, tout est bon. Voilà. Nie życzę żadnego zawodnika, żeby miał kontuzję, ale bardzo chcę skoczyć. Ja jestem zawodnikiem, który trenuje cały rok. Cały rok też trzymam miskę, mam dobrą higienę. I to jest, sport to jest mój lifestyle. Trzymam to cały czas, żeby było wszystko dobrze. Więc jeśli będzie taka sytuacja i będę mógł szybciej walczyć o ten pas, to z miłą chęcią. Je suis prêt toute l'année. Tu peux le dire. Ah, voilà. Jestem gotowy cały rok. W takim razie na koniec zapytam, czego się spodziewasz po Sebastianie Rajewskim? Potrafił obalić Mariana Ziółkowskiego, natomiast jeżeli chodzi o parter, to ty masz na koncie chyba 3 poddania, więc czego się możemy spodziewać prędzej? Tego, że Sebastian Rajewski obali ciebie, czy ty poddasz jego? No bo ogólnie, umówmy się, wszyscy nastawiamy się na wojnę stójkową, ale czy ten parter się może pojawić, czy nie? To znaczy Seba obalił Mariana, tak? Tak. Skontrolował, wygrał rundę. Okay. Sébastien, il a ramené au sol Marianne.
dans leur combat, si tu as vu. Tu penses qu'il peut revenir à te ramener au sol et toi tu as fini 3 combats par soumission. Tu penses que même s'il te ramène au sol, tu peux le soumettre? Ah oui, je le soumettrai même, si tu as bien vu mes stories quand même en France, tu as bien vu que je m'entraîne bien au JB, j'ai repris bien le JB. Donc je sais très bien que ça va être très dur sous lui debout. Au niveau striking, ça va être très dur pour lui. Donc là, il va faire comme son frère, vouloir m'amener au sol pour pouvoir me fatiguer ou quoi que ce soit. Je sais très bien qu'il va faire ça. Voilà, même s'il écoute ça, donc voilà, poteau, on le sait très bien, on le sait. Hein. Mais c'est pas ce qui va se passer. Parce que c'est moi qui sera le patron. Je vais taper, on va aller au sol, c'est moi qui va t'amener au sol, c'est pas toi. Voilà, tout simplement. Et après, s'il faut que je te mette KO ou je te soumette, ça sera moi aussi. Voilà. Okay. W stójkę będzie bardzo ciężko dla niego, tak jak miał jego brat i on będzie szukał, żeby mnie obalać, ale nie będzie mu oddane, bo ja go obalę, ja go męczę. Jeśli widzieliście w moje media społeczności, ja bardzo dobrze trenuję brazylijskie jiu-jitsu teraz i bardzo się koncentrowałem na to i w mojej walki, jak powiedziałeś, że mam ci poddanie i ja mogę go znokautować, mogę go poddać. Myślę, że tą walkę zrobię z nią wszystko. No dobrze, w takim razie chyba tyle ode mnie. Wiem wszystko, dziękuję za poświęcony czas i rozmowę. No i czekamy na te fajerwerki w klatce, bo no niewątpliwie one tam będą. Okay. On attend les jeux d'artifice dans la cage entre toi Ah et lui. oui, ah oui. Ouais. Et bon, force à toi et bon courage pour ton combat. Merci, merci, merci. Comment on dit merci?